Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче ҫӗнӗ ректор суйлаҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин ятарлӑ аттестаци комиссийӗ сакӑр кандидатурӑран виҫҫӗшне ырланӑ. Хальхи ректора Людмила Линика, унчченхи ректора Николай Кириллова, тепри Владимир Семенов академин ученӑй секретарӗ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче Николай Васильев ректора ӗҫрен хӑтарнӑранпа ҫак должноҫ вакантлӑ шутланать. Вӑл тӗрӗслӗхе судра шырать. Шупашкарти Ленин район сучӗн залӗнче Николай Васильевпа ҫӗршывӑн ял хуҫалӑх министерствин представителӗсем тӗл пулчӗҫ. Калаҫмалли, сӳтсе явмалли нумай. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн экс-ректорӗ ҫак министерствӑн йышӑнӑвӗпе килӗшмен. Иртнӗ ҫулхи апрель уйӑхӗнче Николай Васильева суйлав конференцийӗнче сасӑсен 90 процентне пуҫтарнӑ хыҫҫӑн ректор пулма ҫирӗплетнӗ. Декабрьте вара Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви ӑна ӗҫрен хӑтарса Людмила Линника, хӑй вӑхӑтӗнче тӗп суйлав комиссине ертсе пынӑскере ҫирӗплетнӗ. Ҫакна 2011 ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн асӑннӑ аслӑ шкула тухӑҫсӑррисен йышне кӗртнипе сӑлтавланӑ. Николай Васильев шучӗпе вара ку пӗлтерӗшлӗ сӑлтав мар. 2011 ҫулта аслӑ шкула вӑл мар, халӗ конкурса хутшӑнакан Николай Кириллов ертсе пынӑ. Николай Васильев судра хӑй ректор пулман тапхӑршӑн явап тытма пултарайманни пирки каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах ял хуҫалӑх академийӗ чи вӑйлӑ вӗренӳ учрежденийӗсен патшалӑх реестрне лекнине те аса илтерчӗ. Аслӑ шкулти кадр улшӑнӑвӗ нумай шӑв-шав ҫӗклерӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫак йышӑнупа килӗшмесӗр Владимир Путин президент патне те ҫырнӑччӗ. Николай Васильев шучӗпе, Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин тӗллевӗсем академие мала ярассипе ҫыхӑнман. Ведомство представителӗ камера умӗнче лару-тӑрӑва ӑнлантарма килӗшмерӗ, судра ҫеҫ калаҫассине пӗлтерчӗ. Ӗҫе уҫӑ ларура пӑхса тухрӗҫ, ҫапах та камерӑна зала кӗртме килӗшмерӗҫ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнчен суда никам та килмен. Ыйтӑва вӗсемсӗрех татса пама ыйтнӑ. Лару икӗ сехете яхӑн тӑсӑлчӗ. Суд йышӑнӑвӗпе Николай Васильев ыйтӑвне тивӗҫтермен. Сӑлтавӗсене тӗплӗн темиҫе кунран пӗлтерӗҫ. Ун хыҫҫӑн йышӑнупа килӗшмесен Николай Васильев аслӑрах судран тепӗр хут пулӑшу ыйтма пултарать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Григорьева, Андрей Шоклев.